faitino i lenei taeao. O le loomatua, ua loomatua e le manao e le faapea o le omai ma aumai tamaiti i luma i. Onosai mai ina. O le taeao lenei, na tapena lau solo e fai. Ae o lenei vaiaso atoa, ua ou saofai, and I reflected, it's become a week of reflection. Ua ou toe tōmanatu, ua ou toe nofo ma ou toe vaavaai. Inage foi o le tausaga nei, COVID happened last year, so o le tau o le Aso Sa muamua lenei, it's my first Mother's Day as a faletua. Viia le Atua, ave sau pati le Atua. So God, an offering, you know. Ae o mafaufau, I had to really reflect because people paved the way for me to be here. Na i ai tagata na muamua atu ia te au. My grandmother, my aunties, te iloa o ou nofo ma ou toe tomanatu. Ou faapea lou loto, Oka se faafetai i le Atua, ona o ni tinā na muamua atu ia te au. A ou ola mai e i ai le a foi, le uiga o le tinā o lou tinā. E ala loa i le taeao, fai loa le lotu. Matou la na Liga, Una, Mandy, a o u ai foi o Ella, o Nimei, e pesepese le le lotu a le lomatua, e leai ma se isi o matou ala. E i ai la mea o maapulu foi na e fai i maa i maa taavale i aso ia tatao ai ka inamu, a le lavea ai lou o o le auosami. Ae o le o ou nofo la faapea, what a school, eh? What a classroom. Ua o le fafagu i le taeao, e le masani ona ala ai le tagata a. Ae a e ola mai i le a foi, i le i totonu o le aiga e faamasani ai i le mea lea, e ke matua ae foi, e ke kago foi fai i totonu o lou aiga. So my nana used to do that. Ngai vaai la ia, a fai ma tatalo i le taeao, e sa ne i saofai se isi. E ausino uma. Honest. Aʻaliga. E fai mai lou matua totutuli. Totutuli. E te toʻatuli fia moe au e pogo faapea ua ausino ae koe pariska. Reflection. Ah, i le fale aoga lea na taoga mai ai. Now I'm standing as a woman to lead the church. There's been powerful and great women who have had to pave the way for me to be here this morning. O mai uso si tinā, because they've influenced my walk. Ah, they've influenced who I am as a woman in leadership. Aunty Lima Matua, o matalanoa ma si ou toalua o fai atu. Aunty Lima Matua, e i ai lona uiga, e le magao e masepu se mea le loku. E muamua i le falesa, e alu e ave le faamanatuga e fai, a vaai atu, e kai pei o uiga a mami e fai, a vaai atu i se mea e le o faaletonu e ika. Ae pei la e kau tone down aku mea ia o si ou atiga, ia e te faalogo mai ai i le tumutumu o tagata, la e sau ala na pi. And I love that about her because she was a fierce woman in the movement. They were pioneers of the AOG movement. Ngā hui tangaiga. Aunty Becca, same thing. Ae o le mea na piko sili na admire ai lou loto ia Aunty Becca, ina ua matua laua ua matua. Ae fai mai le fomai, toe ao ni nai masina ona e faamavae lea ma le lalolagi. Ae lu'i e le lomatua le le lipoki a fomai, alu talai. She went on a mission. She went to Fiji, she went to Vanuatu, she went to Tuvalu, gana e i ai lona naunautaiga e ave le talalelei i le nuu o lona tama. Ke ilo oe foi mai le mission, fai le siaki a fomai, guess what? 7 years later, ae faatoa maliu. What a heart for God. He ata au i lenei taeao, se lui, o lui ngai ia te au ou nofo ma ou faapea ana o au la ua leva ona ou nofonofo i lou moega faatalitali le taimi ou te alu ai ma te mafuta ma le Alii. Pe ana faapea ua fai mai fomai toe 2, 3 masina. And then we came to Auntie Seuga. And I want to honor these women. Te iloa o matou nonofo mai foi ma Seuga. E iloga uiga ngai taeao po ao aso sa. Tā le 5 i le vaveao, ai ola se leo kele o le leitio Samoa i totonu o le fale. Fealuai loa ma tuitui lotu. Nonofo i luga, ua tā le taimi o le lotu. Nonofo i luga, ua tā le taimi o le lotu. Faia pea, faia pea. And then I saw something really important. Ke iloa oe, e muamua le falesa toatuli, tatalo. E tatalo ia i nofoa, i atu nofoa. Ae le i omai tagata o le lotu, ae la e tatalo ai ina. La e toatuli ai ina. La e tagi ai ina. E le faatalitali e sau se isi tina. E le faatalitali pe vaai e sau se isi. E la te toalua no e toatuli ala ia. Uma loa lena tatalo, a o faia le lotu i i le fale taavale, e matetetei a masaia le tuitui atu fai mai, o loa e fai mai sau tino. Kai uma na tatalo ai pe fai mai e vaksiki. Amen. And then Auntie Lima came along. Another woman who had put her life on the altar for God. And I want to honor her this morning. Te uiga o Lima. O le tagata e mataataata. E moi ai i ona uso matutua. Ae pe e sili ona vavalalata lona loto i tamaiti po o fanau ona uso. A o le mea pito sili na faafetai ai lou loto i le Atua. Gage na, na, na palapala ona lima. Sa tiga lona Atua e vaavaai au. Aisea? Se i oo mai le taeao lenei, lea ua ou tu i le galuega a le Atua. So most importantly, I want to honor my mom this morning. Leaga ua ou vaai ona loimata i le taimi o galulue ai le galuega a le Atua. E faifeau, e afefeau tonu o Samoa, e le gata i ngā pressure o le galuega a le Atua, a o le pressure o galuega la e faigaluega ai, aua e le tele ni tupe a le Ekalesia e totogi ai, a o le pressure foi o le whānau, ma le pressure o le nuu. And Mum, this morning I want to honor you. I lau galuega ma lau matafaioi, te le manatu faapito. Ou te iloa le taimi e te tiga ai. Ou te iloa le taimi e te le fiafia ai. Ma le fetaui ai mea i lau vaai. Ou te iloaina o lou loto e te naunau ia lelei mea o le galuega a le Atua. E i ai la le mau e masani na faia e si ou tina fai mai, Fiafia lava oe iā Ieova, ona faia lea ia o mea e manao i ai. I nei la taimi, te faafetai foi ua malafuta ma le tina o si ou toalua. Mama, o ou galuega. E leai se togi mafai ona gataia ia te oe. Ae faafetai ina ua nofo i si au fanau. Faalautele mai lau faleie. E oo ai si au fanau na mavae e te le manatu faapito na o le fanau na fanau ai o mama. Ae te alofa foi si au fanau. Mommy, I want to Lenei la taeao. Faafetai foi Fenusi, tele o taimi e E manuia lou loto ia Venusi ua e kele aka le fai atu. Ae ataata mai au. E tali a mea uma i le ata. And then lastly but not the least, mafutaga tina Anita. My sister. Mommy. Mommy. E mafai ona tu i luma pe a leai ni tou E le mafai ona ou taitai pe a le toa outou loto. Auā a toa outou loto e koa lou loto. A vaivai outou e vaivai foi lou loto. Ou te faafetai i te outou uso i outou soosoo tauau. Ou te iloa o le alofa o le Atua i outou loto, ua outou alolofa ia te au. Faasilisili lo outou alolofa i le Atua. Taeao la lenei, faapea se tala. Le o ia au, se auro po o se ario. A o lau tatalo o le Atua pulepule tetele lea tatou te auauna ai. Ia manuia lou alu i fafo. Ia manuia lou sau i totonu. Manuia lou tu i luga. Manuia lau saofai. Manuia le mea o i ai le tuugafalao. Manuia le mea o i ai le suauu. Ia manuia o tatou ala fanau. Ia manuia au galuega ma fua o ou lima. Faamanuia le Atua i fa i le mafutaga tinā Kingdom Bridge Ministries nei taeao. Foi le Atua lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Nei la aso ia tinā o le a fai le tatou aitema mulimuli, ia ona valaau atu lea i le susuga faafeagaiga mo se tatalo mo tinā ona faia lea o le faaolaga. O.